Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yo. Ai mainu e mamao dala. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Thank you, Jesus. Fatalo fatu le tinaya niva sa fo I taipu. Ia fa taitele mo tatu por kalame o le olanga suia. Ia mo le upu fola le tua. La felo ia tpoi le sunga le whawhengainga ia nanai. Ia mafuta mai fo ni vainga o le fiafi so fu moa. Talo pasta. Ia whawhela ia tpoi tinaya anatongia tainel molio le ava mafuta mai America Samoa. Ia lewa pale mai fo ilungo o tato nanga vi ia le tua esel matango fio fatunga o tato mafuta tu ia mo tato falonglongo iai o Yesu lava o ia o tato manu malo amen. Ia fa taile lofa malanga leo le tua tato tu e filoi lo monu o le tua no ngaf tau soifua ilo to soifua maua malelangi o ma ile ala fa malo longa le tua. Ia vi ele tua ni vai ngole aso tato to e laulua sila fai I lungo pe au ngalu e ni foi tai au o le nei vai ngole aso po le fiafi ia I le tulangi o e mai mo mai fa fonga mai ai o le fa o vino le tato po kalame ai mai no mamao le ala fe sili matali o tu spa ia anga ia toi fo I le tula sunga fa fe ngai ngai a fiu ia ono lo toto no ale tato pule aonga inisio fuafanga fale ainga alofa tele atu le motu I sala fai o lo fai malanga atu tato fai aonga ia I toto ngia fo I totono le ainga ia malofa aftai fa feloia tfo I le sunga ia pualongi mafuta mai melpone ia le fai ua pale soifua mai lungo le tato nanga fa manuia tele le tua teine lea mai Brisbane ia le fale tua ia Susan Fetalainga malo le soifua muia malo fo I le taua ta ile ni yaso malo fo le ngal lue fa tai tele atu anatongia mo le fe au le satoro ia vi ia le tua le uku fola le lia maise ia pespesenga fa le nganga I moli mai ai le nganga o le tua le amatalia fo I o tute mga luenga I le tai au fa malo atu le tapena malo le sa ili ia whawhela ia tō ia e penesa au kuso malo le soifua muia le ua pale me foi lungo le tauta au nanga whawhela ia tu ia I lato malava ia olo mafuta mai lungo le tato I YouTube live lungo le tato app mas foi lungo le tato website whaamanuia tele le tua ia ilanga leo le tua I le mapu mai ai foi tutu mawhaiva ole nei foi yaso I vai ainga vai tō mawha nea uli ia sa wipu vai ia masi foi sau vai vivela sa ia foi tutu mawhaiva aua le so o mawhaia le aso fai le mu le aso amene aua le whavivesia le aso mai le tato le tato maruta heo le aso nafi ia tai tato foi le file mu mai le tua ia engate pu lea ma leo wino tato loto le ia se me whavivesia oi pe ao oi na I ala usu I le tua mafuta I le tua wala awatu I le tua ai te le tu ua lo mota mo lo lawa ia e anga le lei mai le tua ia te oi aia ia malo le soifo maua malo le lange mama malo fo I le taua tai malo folau le utato iai le aso lulu le nei I lau le ele o autero nei I le aso sfulma le valu o le masina lo na tolu o le nei fo I tausanga luafe lua sfulma le ono ia le utato usavalia malo le whaalongolongo ti ngai fe au malanga wenga le tua malo fa malosi au onga le tua mauto faltua ia ai mesi foi o le au fola le tala lei sungai perfetta apostolo mo lato faltua fa evangelia mo lato faltua
I whaia onga mo la tu whaltua sunga I whawhia ngainga o au whanupenga o whioi o le tala lei ma lo le ono sa. Ia le nga sa o lei sunga ia pua launi ia whai la mu aua le whavesia le tato wa oli o lo o sulu matango fia lai au kilangi nei o lo o le tau I le oso e la le nei tai au ia sulu ngi ai lau le ele o Aotearoa tal ton fo I tato programe ia o lo o vai lo tusa o tato manuia mai le tua ia e ala I tato au o nanga ia te ia whawhelo I atu I le tato he keo ia Gemma Philly Liu tau I lava le pale mai o le tato he keo la le ala se e atu le tato programe ia I le nei vaenga o le uli nisi o I la tau o le maua atu le vaai whawhelo I atu ofo alofa atu ia I le nei vaenga o le uli ia aua e te popole pe a misi atu lo suafa o lo o sila fia e le atua o lo taimi o lo whaavanoina ia e mai se foi ia o lo nau le nei pokalame na ia iai le anga le lei o le atua ia le li ia nisi o le tato ainga ia o le a mafuta mai whaafilo I atu o le tato silimo mua manuia lau tali, manuia lau sailinga, ia manuia foi suisu enga le yaso. O tatou sili mua o aina whaau ngā ina le maa e whai maalunga. Manuia lau tali. Hallelujah. Ioe. Tātou tō manatu le lofa maleanga leo le tua o ai tātou wa manatu mai ai le tua wala awina I tātou I lona fina ngalo pa ia lewa ngai mai tātou tali momua tali mai ai tātou hitkeo ia Gemma brother Jacob ia le tua tasin tātou tali o a mai le tau I Amerika Samoa anatomia o a mai le tau I Melipone o sunga Poloni o a mai le tau I Brisbane Susan Fetalainga ia le tua anatomia maltali o le toia ina manono o Jacopo taine Mailano Susan Fetalainga ia o le tama ia Jacopo Nanai fia ngainga sunga le whaiwhau Jacopo. Hallelujah. Matango fia tali nei vaenga le uli. Ia ile ngai mai o tātou sāwhalau. Ia tāpena ina fo I tātou ile asu maliu. Ia ole nei fo I tausanga luafe lo spuma leono a whaiolo ia lala I New Zealand nei. Mai se lava I aukilangi nei ia olo iai tātou sauninga whaolaola I le tātou vaiaso ole vaiaso maliu. Ia e host le tato kalisia le loftu noa I Manurewa. Ia e tatala o le sauninga mo le tino ke viso. Ia wafo I lea vaitau o le tato savalinga. Yo. Hallelujah. Gemma o Jacob anatongia Jacopo Susan Jacopo nanai Jacopo ma lo le tali ia whaftai leua mo meltalo le tau I Amerika Samoa ia o lo asa le la I nei ia le tua o mai tau atu o lo le lei tau I Amerika Samoa ia ma lo whaftai ia mo me foi le tato update mai Brisbane susulu manaia le mata o le la I Brisbane ia ma tatou taimi o le tula mai le ua tea le tula iwa I Brisbane I Australia ia le li ma lo whaftai Hallelujah. Tale tula tasi o le tātou po kalame whaungangana o le malo Israelu ia e peo na whatulanga ina ia solulu ia o vaiaso tasi
o lo ngā lulua ya tuai le au na le to sunga la finga inga ti lau le lei ma fito ia vai lo kirifi ia mai le tato e kalesia le lio file mu AOG takanini Prince of Peace ma lo fatai le ngai me foi lungo le ala le nei vai ngole uli e ave foi le taimi e folo fa tuai le au na le to sunga ya tito loiva o lo fingai ia ma le tautoina o le mamalo se tato wa tunu ia tautai o le ala ia vi ia le tua le whenga ia fo i mga luenga o le yaso wha manuia tele le tua ia i le tāpena mai fo i tato po kalame ba o whao tanga le aso ata e au Hallelujah ia mnatu tali tato sili lea o aina whao ngā ina le maa e whai maalunga le aise tali se sei sao uma tato tali ia o le toe ino ia kopo e te maua ke nese lua sumalvalu ia le tali o tatou sili ia leo mai tau atu mo mai taimi Amerika Samoa ua 10 minute te le tu la 10 lua li ia le tua fa felo ia tu ma ofo lo fatu sunga fa fengainga ia fiu wa sai pele mal fito ia ana ma futa mai fo ni vai ngole uli ia ia le tua le sia tatou sili manuia lo tali o ia tali o se petaio ia na sili ia joy revise sai tato senga ia joy tali mai fo il fia onga ia au o lei mau stai tamatia onga Hallelujah ai mainu e mamao le ala mai pele tang ya tu se leona ya te oe amene manu maloina se nganga le yaso pe oe o se leona fa le nganga ma na vatu le ola i tangata amene ia leo ai mai tato tali mo mua tema tu lai mai Ioane mai Yakopo uhu mana ia tali ana tongia Ioane mai Yakopo yoi la fwa ia tatou avenga ia Yesu tatou te malolo ai ai ke o se tangata avelo avenga ia ona e mafatia ai lea avelo avenga ia Yesu tatou te manuia ai haftai atu le sunga le whawhengainga fiu haftai mo whamanianga e au te alofa tele mo ele uso au auna male faltua po tina ia ana manuia foi le whenga iai ma fuafuanga o toi o le nei foi aso yo ai mainu e mamao le ala na nai whengainga ma tatou tali tūlai mai Ioane mai Yakopo i falefa tali mai ana tongia o tamaiti au lelei o Ioane mai Yakopo mai manono oka manono taipo manono uta ana tali mai e penesa au kuso anga e mai ai le tali o Yakopo mai Ioane yo Ioi tatou oli ai le tua a yo yo malo le tali sili malo le sue a fai foi o lo save o kuka o le nei oli ia macho i fa monongi le kuka wale manavo ngarwenga ia o le fia mai foi o alo mo fa nau tono fale aonga ia e mai se foi ia o le manava to le tama po tina ia o lo tapena mai tato tau singo le fiafi ia le fai mai ana manono uta ia masalo la o ni wo ana Leanga o ana e sau mai manono tai. Susan petalainga Ioane Yakopo ma Ioane le ma whanau ma se petai o au woi
Aleluia. Lea la ua ilo atu nei le tina o Iakopo mai Ioane. Ioi. He mai lafua i o tātou a venga ia Yesu. Yo. Nai, baba ia tu i lau whanua Amerika Samoa o lo o le leile tau. Ia vi ia le tua. Ia whawhelo ia tuoi. So le vai ako pewa tuai na sau le supo le nei aso ali. Ai a sau le pule a onga i le vave le serve mai o supo ali. Ia whawhelo ia tuoi seo tamaa po le sunga whea onga ia fiu. Ia whaiolo maua mai tato po kalame ia o te alofa tele maoi whamanuia fo i le atua le whenga iai ma fuafuanga fo i tono so tato ainga i le motele i salafai mai ana tongia ia manongi le leile kuka ngā ioi pitoi inga po lo matua e kau sami a pulua i le mangongi mai sole makua leva nga whailau kuka te ia leo o atu le itol toi ina i le me le tauna o ai ono le manongi le lei o lo kuka ia vi ia le lei ia tal tonunga o tali tatou sili o whanau po atali o septaio o Iakopo mai Ioane ia te maua ia matai o long tau pe wha Hallelujah. Reisa tatou fesili. O aina tau mawhai e whasioti rona lava tali. Ai mainu e mamao le ala. Yo. Ia leo sau le combination soup, a fato soup, oka. sango soup, wo so mai se vingo soup ori. Yo. Ia fatalo fatko ia wai ia Natasha. Whaaita o ia maltato station mai Hawaii malo whaatai le pale me foi. Ia o le tofine ia Natasha o lo whaafia ngai maltato porkalame le fiafia na nei ia o le fiafi o solulu. I le turaiwa i le fiafi malo le onosai malo fo le ngā lue ia alo whaatu Tasha whamangia fo i le tō le tāpenanga maltato porkalame le fiafia na nei. Yo. Yo. Ia leo tali mai jema ai le o le Father Abraham. Ia malo tango fil tali. Ia leo so mai maltali al tato whawhengainga nanai maltato tali kopi o Abraham. Ana tongia leo sau maltato maukeni soup oka matautia. Whaftai Tasha whamaria tele le tua epenesa. O Abrahamo le tamao le whatutua. Yo. Te whafonga le tātou sili o aina tau mawhai e whasioti o na lava tali. Manuia alau tali. Tali mai ana tongia leo o whaalua mai Saulo. Manuia alau tali. Ia vai singa wipu vai po sau fasi fai. Sau fasi talu o sau fasi ma. Oi, oka. O le au uli lava o le lau mamoi.
ia le atua o aina taumafai e fasioti lona lava tali ma lo le tali si o tatou aiga ia faafetai atoa i faamalo atu i le suga le faafegaiga ia nai mo tapoaiga ia viia le atua ia maise foʻi nai o tatou tamamatina matua o loo taputapoai mai ma ota malaoa ia faafetai lautou tapoaiga ai mainu e mamao le ala na nai feagaiga o loo faitau tusi paia le faifeau ana togia potato soup ia nauaga ai mai tatou potato soup ia Susan fetalaiga ai le o saulo ia iona tana mana ia le masalusalo malo tau mafai ia nau sau mal tatou lamb soup oka peanga au mai lai ngeia ana tongia ia le atua beef soup oka sole o tele ali ile tamau ainga le yaso o tele ia le joisa ia ia tatonunga ia o la tatou mei lisia tatou sili ono le tatou taimi ia matula i mai ai o le tali kai latou uma lava na tali mai a saulo ia o le tali lina o le tatou sili o aina tamafai e fasioti lona lava tali ia o le susunga ia saulo aia ae silasila i le muamua samuelu e 2 ia e te maua ai faiupa tolu sumalua anga i lalo tolulua tolutolu ia o ia le na tamafai e fasioti lona lava tali ia matua Abrahamo na fetalai ai le atua e au mai lona atali o Isaako e osi ai le taulanga ai le tamafai Abrahamo e fasioti lona lava tali ia malo faafetai ia le atua ana tongia o le tamaloa o saulo sa tamafai e fasioti lona tali o Yonatana ia lea la e silafia le ana sa o le tali ai se saulo mai manono po o laulii Amerika Samoa Haleluya ai mainu e mamao le ala nai ma nai ale supo e leni mai sa tawa au go e sole ai atu ali pe sa tala le ngafo va fe ngai sa tawa ai mainu e mamao le ala le sia tatou fesili yo o aina faia tama i povi auro e lua e au auna matapo ai ai Israel manuia lau tali ana tongia o Isaako e osi ai le taulanga amene Tema Yeroboamo tasi tatou tali ana tongia o saulo tamaloa le faalongo mai sale aula ka fio lai na saolei Susan fetalainga por fatua sua fa i al tali o tai au lua tatou tali tasi tatou tali leua agai mai ia ua tali mai ai Tema o Yeroboamo o ai na faia tama i povi auro e lua e au auna matapo ai ai Israelu ana tongia maltali o Yeroboamo ai mainu e mamao le ala lua tatou tali
Tema Europe amo, anatongia Europe amo. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai na nai. Europe amo mai mangeli. Yo. Sao tali tato faletua, susun ventalainga mal tali Europe amo. Fa tato tali ia leo wa ngai mai ia malo le soe malo foi le ono sai malo le tali fasili. Leo wa mai jemal tato tusi ole mo mo tupo suma lua fai po lua suma balu. Ya tal tonunga utali tato sili ono lewa mai tato tusi ia ole maule na mo mo tupo suma lua fai po lua suma balu. Ya ole tangata le na ia fai ata mai povi aure lua e tapuai ma au nai Israelu ma no le tali di ia le tua matango fia tali ia o le tatou sentoi le lei mai masenga le lei aso ese le lei o le senga le lei ya tama a o teine ua ova le ula wavali ia o leisi a tatou fisili o fele tu ainga e sauwai Abrahamo o fele tribe o fele tu ainga e sauwai Abrahamo manuia lau tali. Haleluya. Tolu suma 5 minuto te le tulas fulu malelua. Ya, ole fa'awina le tatou por kalami ai mainu e mamao le ala. Sili matali o tus pa ia. Ia e whano file mo e fo'i le aoli ia e au ngā fo'i mo le au ngā sār whanau na nai. Manatua sau supo a whato mai sale aula ia whamona mole lau sunga al whawhenga inga. Nau whangaloa e te leile a whato. Tema, man tatou tali, tu a ingo semu lea tali i o noa. Hallelujah. Ai mainu, e mamao le ala. Jesus is the source of it all. Hallelujah. Ioi. Awane ngalo Yesu ya te oe. Banatua Yesu a o e fola. I thank God for you, for the things you have done. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Tasi tato tali. O fele tu ainga e sawai Abrahamo. Tali mai jema i tu ainga o semu le tali ono. For the things you have done. The things you have done in his name. Sa o le leisi to finio jema. Ia mana tua foi jema e ala na tele tala le nuu ono le nuu o le nuu pa ia. Hallelujah, hallelujah. Tasi.
tasi tatou tali le wanga mai o fea le tu ainga e sawai Abrahamo ai mainu e mamao le ala ya malo fo le ngalu e malo le tawa ta ile le yaso ya malo fo ile useu tutu mafaiwa of everything I do. Jesus is the source of it all. Tasi tatou tali peto luan tatou tali o tatou haile lesia tatou sili ana tongia o Abrahamo sau mai uro kaletaia ile tu aingo semu le tali o noa i tu aingo tangata e ena o pa se mata mo fiole tali amene. Amen. Hallelujah, hallelujah. Lua tatou tali. Ko tasis tatou tali, tatou se atu ile lesia tatou fesili. Hallelujah. Tolu sumaliva minute te leitu las fulmale lua. Ya wa se el tatou sa. Ya ole ai mainu le vaingo le oli. Mal tatou fesili o lo tula mai. O fele tu ainga e sawai Abrahamo. Yo. Hallelujah, hallelujah. Ia malole susu e malole tau mafai, malole saili, malole tali fisili. Ia talitonu ua tali tatou fisili, ia isilasila ke nese lom tau po suma tasi. Ia e te maua ile tali o tatou fisili. O le tangata o Abrahamo e sau mai le tu ainga o semu. Ia leana tali mai ai, jema tali mai ai ma anatongia. Sa o le tatou tali whaamanuia tele le tua. Ia, whaftai a whatua susen. Ia vi ia le tua lo maua mai pea le tatou polkalame. O leisia tatou fesili. Ia, manuia lau tali. O leisia tatou fesili. O ai leana taita ia le fou valenga ia mose. Ma folo ola ai ele. Ai maino. E mamao le ala. Manu ia lau tali. Yo. O ai leana taita ia le fou valenga ia mose. Ma folo ola ai ele. Ia whawhelo ai atu fo'i i le tina ia lina te vanga so'o mafuta mai i le nei vaengo leso. Ia malole soifua manuia. Taile mafuta mai, tali mai lina e tusa ai mal tusa paia. O Abrahamo, o se tasi, o ainga, o e peru. Moni ma whamaoni sao le tatou tali. Mi ia le atua, tasi man mea sao lina. God bless. Ia lewa ngai mai tali ale it girl chema tatano Abrahamo makoru mo lato au ainga oka matango fil tali hallelujah ana tongia koru malona ainga malole tali awani avea i tatou matangata e fo valley taita inga o le tangata o le tua o ngaluenga
Ia mai se foi o ni tai o ministry, tai o ainga, tai o nuu, tai o malo, tai o fala potonga. Ia po le tau tai foi le tama fa le nganga o lo enga lue ai. Awani avea i tātou mantanga tai fau wale i le au na le atua. Amen. Le ale winga o tala. Titei. I ia le li. Susan Fetalainga apiramo tātano makoru malato ainga malo le tali. Nanai whengainga. Tali mai le sunga le whawhengainga koru matātano. Ia mana ia le awhatali. Mātango fie ia ua soa ai le tali ana tongia koru malona ainga mātango fie nei awhatali ia. Praise God. Ai mainu e mamao le ala. Amen, amen, amen. Ioi. Awani avea i tātou tangata e fau wale. Ia i la tau o tau fia e le tua. Amen. Ia lea awa tātou baba ai nei soi fuanga o tātou iai. Wa tele tangata e fau wale i tangata wa filfilia e le tua. Tele tangata wa fau wale i le polokalame a le tua. I lea tangata, ma lea tangata, ma lea tangata. Ia o le me silio na whaanoa noa. Ua o lava i au na le tua. O i la tau o e ua whao wina e le tua. Ua fau wale i ai le toa tele o tangata. Ia ele se mea fau. Pau le wha mnatu e au ngā mo tātou. Awana i tupu le mele na tupu i la waenga. Ia e tupu ia te oe malo waenga. Pe tupu ia te au malo waenga. Ia whai tātou. Ia male sona. I mea o tala noa mai e tuspa ia. Ia lea lea mai atu o toi tali mai le teine lea o molio le awa. Koru tātano apiramo mau lato ainga. Ia leo si mai a tema le tātou tuspa i tau numera lam tau pe lua sumaleono. Ia ua tali ma tātou sili. Sa o le tali. Ia ongo leo a mai e tema le tātou tusi. Ia e te maua le tali le numera lam tau pe sumaleono fe pe lua sumalfitua i lalu. Ia o tala noa mai ai le tuspa ia i la tau na fau vale le taita inga mose. Nale mena tupu na folo olo ele ona lo lato fau vale le tangata o le tua. Mana ia le whamnatu. Hallelujah. So e fo oia te oe. Ina ia awani tātou ngānu lue ma le fau vale. Amene. Ni ia le li. Morning whamaoni lewa whapia mai le sunga le whawhengainga. Ua latou fai tala o le au na le atua ma mui mui. Fai tātou ma whamanianga mo le vi inga o le atua ma ia anatongia. Ioi. Moni ma whamaoni. Tele i o mea tātou te fōu wale ai. Pe a tātou le mataala. Pe a tātou le tatalo. Pe a le avea i tātou o ni tangata tatalo. O ni tangata va ai. O ni tangata e tutu mole fina ngalo le atua. Amen. Nanga i teimi e whaamata o le leimea oma. A o tātou fōu wale. I mea o tātou ngā lulua i o lava i tutonu a inga le vāo whanau ma mātua. Tele le whanau o fōu wale i o lato mātua. E one ngalo ia te oe talavou. O lauta māma lo tina o tai na tofie le atua. E whaafai le ina lou o langa. Waila pe tele o fōu wale i lauta māma lo tina. Amen. Whawhena e ustai lau whaife au. Whawhena e ustai i leisi tangata ae te leu si tai. I ulua i tangata na au mai e le atua. Whai ma mea lofa i a te oe. A le te fōu wale. Amene. Ia o se whamnatu mo tātou. Uma. Se e tātou whesili. Leisi a tātou whesili. Mā lor tali. Mā lor fōi. Tai le atua i le. Whamnatu aia. Tātou au na male oli oli. Au na male fia fia. Au na male file mo. Au na male mā ele ngā. Auani e whaia le tala o le au na le tua. Auani e whaia se tala e winga le tangata o le tua. Auani e mui i le au na le tua. Aisea, ua whaia i tātou ma tangata ua fōu wale i le taita inga le tangata o le tua. Amen.
mantua ole whamasinonga o le mea le atua. A le alti ute man matafa ioio tatou, ngan lue man whamau. Ameni, ngan lue male ono sae. Pe mea le tala tuspa ia, ia o tau tutu mau male le whangai e tia. Ameni, se o soifuanga male o langa le tatou te iai. Ole tele o le tatou woi le li ima lo tatou whamaoni le fina ngano o le atua. Ole onga fo i leo o lo i tau o tofotofonga. Amen. E sa ili mai lava le fili ma le ti Apollo i se fai to toa matala. E ui mai ai to tonu o tatou ai. Ma avea i tatou matangata e fau vale i le tangata o le tu. Avea i tatou matangata e mui le au na le tu. Amen. Vi ia le tua. Ia le na whaftai whasoa si o tatou ainga le sa tatou fesili. O aina polo ai atu le tua e ta oto ilona i tūtau matau. Ma vangaia Jerusalema mo aso e tele. Manuia lautali. O aina polo ai atu le tua e ta oto ilona i tū ma vangaia Jerusalema mo aso e tele. Ai mainu. E mamao le ala. Manuia lautali. Ya, leo wanga i mele tatou tali momoa, tema, fili liu, perfecto iskielu. Ma nai al tali, ia le li. Ma nai a momolto anga mailu senga, amen. Alo watu alvesili saul tali ya. Ifa pena uma fo iale, ia alo mawhanaua tatou ainga mai kalisi. To anga i ave tamiti la onga sa, wa afisili atu la fea o ngasa lai loa le tamaititi tali fesili aisea. Nanga lai tō angai ave whanau lea o ngasa. Lea la fo ie, le asese e senga mal tātou masena. O le lato fesili sau le tali. Lea ngol tangata e tō anga mai lea o ngasa. Ana tongia perfecta o eskielu. Malole ono sai limas 10 minuto e te leitu la 10 malua. Ya. Salo le to mouse to taimi ya o la lata mai fol taimi o le tato por kalame. Fauna ngana o le malo Israel. Lua tato tali. Tali mai jamma eskielu e faulon fa upo e fitu. Malo le tali vi ia le tua. Ai mainu e mamao le ala. Ia e lei lava seisi suafa e sili le suafa. O tatou alii o Yesu Keriso. Le lei malvasenga le lei aso a tonu o lo le lei whaiaonga. Vai sau foi pule a onga le anga le riputi ave tamiti a onga ia ale le lei atu whaiaonga. Leo sau le se tatou tali ana tongia ma le tali o le perfecta o eskielu. Le tamaloa tamaito anga i le a onga aso sa yaso ia a onga whaife au. Ai sau e lo mare vaenga muli mai manono o wo fa umanga mengol talia ese le matango fie o le tamalo manono le tamalo eskielu malo le tali. Praise God, hallelujah. Te tasi tatou tali ia tatou akai atulo le tatou sili muli fa manuia tele le tua.
e alofa Iesu ia te oe. Malaia le nā tala inga a lua whilo i mastangata. Wa lava le nā tala inga le nei asu. E alofa Iesu ia te oe. Uso, brother, tama, tina, e alofa Iesu ia te oe. Ni ia lea tua. Ai mainu e mamao le alai. Amen. Te tasi statou tali i o tatou se atu lole si tatou sili muli. Hallelujah. Ia malo foi le ono sai. Malo le pa malo si mai foi le tatou senga. Ai mai no maulala ile ne foi vai ngolaso. Amen, amen, amen. Ioe. Manatua ia le perfetanga o ta oto kinese tolu suma lima. Ia matautia le tua wa ia fatau wana fulfulanga. Mana polo kalami. Ia tau tato wa tau tato toi fo ile mea tato o mai mai. Amen. Hallelujah, mantua le faya i tatou e folinga i le tua. Di ia le li. Tatonu wa le aiseisi tali a ua tali tatou sili o le tamalo iskielu. Talai ai le tua ma poloa ai le tua ya. E ta oto ilona i tu ma vangaia Jerusalema mo aso i tele. Na e sa o le lele maule na au mai e le tofine ya tema. Ia mawhape ai fuai le tangata o le atua. E te tō ese le ofu i lou lima. Ma e vavalo i lona malaia. Amen. Tangata e tū ma tautala i le upua le atua. Aure ngalo ia te oe le ainga i le tala le. E iai le mana i le tala le. E i le mana i le upua le atua. Amen. Ai tautala waluatu le ola. Ai tautala waluatu le mana. Ai tautala wa mga yoi le atua. Ai whanga yoi lana. Amen. Ia. Ia le li. O le tātou fesili muli le wanga i atu. Ia whaamanuia le atua i lau tali. Tātou fesili muli. O le fia o tausanga o le fine o Yahiro na whaatuina ai e Yesu. O le fia o tausanga o le fine o Yahiro na whaatuina ai e Yesu. Ia manuia lau tali. Praise God. Hallelujah. Awane ngalo o tatou proklame o so mai ia o tapena mai ai le au na le tua tatou faunga ngano le malo Israelu sunga fa fe ngai ngai ati lo le mal fetu ia vailoa ia ile anga le o le tua le fa wi no tutu ma fai wa le nei aso tali mai jemas fulua tau sanga luka e valu fasu malua ia mareko e lima lua suma lua tai ma lo le tali ana tongia fulua tau sanga e penesa e se fululua tau sanga malo fo pa fulua tau sanga ma lo le tali vi ia le li ma lo le so ma lo le tau fai ia e tal tonu ua tali tato fisili ono le wa mai le mau ia sa o le le tato mau ia o le mau le i la papi o le mareko e lima lo suma lua le na mai le tofine ya chema ia e te maua fo i le luka e valu fasu malua le tali o le tatou fesili. Amene, mai le tala le tusi pa ia e ola le tangata ami o tonu i le whaatua tua. E ola le tangata ami o tonu i le whaatua tua. Ia tatou whaatua tua ia Yesu Keriso. O ia o le na toi tū, mai na iewoti,
whaamanga loina tātou ang sala. E ala I lona toto pa ia ma lona toto mamala. O lona toto lo iai le olo a male mana. Na whaatauina ai tātou ma maua I tātou le tongi ola I lona toto. Whaatai a Yesu I le taulanga I tasi ai afi. Na ia saunia ma tāpena ina mo I tātou. O le taulunga le nao tātou por kalame. Ai mainu e mamao le ala. Ia mana tua ne foi le toina por sunga le whawhengainga. Ia fiu, ia o loa ia tunu motu I salafai. Ia wafo inisio fuafuanga whale ainga. Ia tatalo le tasi mo le tasi. Tatalo mai, tatalo atu, tatalo mo le au whatu atua. Whaamanuia tele le tua sio tātou ainga. E mai atau nei, lau tau au auna. E tau tua mo oisa mo le tunu pele. Tia lofa tele atu tātou whiloa ai. Manai o le manawa o ngalo. Shalom. Shalom. Talumai anafea na ilo